Nikua sa ikatolu ni Siga Tabu ni nanamaki e noda Christian calendar, noda yabaki vakalotu. Katolu ni Siga Tabu ni Advent. Da nanamaki tiko, na vica na Siga Tabu sa oti, yacova mai oqo, eda sa nanamaki tiko i Peceliema. Vanua ena sucu kina na iVakabula kei vuravura. Na Kalou e duabau, na Tui ni tui. A kauta mai na sautu me nomu, sega ni dua e vakuai kina, me noda kece na lewe i vuravura. Ia na Siga Tabu ni Advent nikua, sa dau kena inaki e cava na ibalebale, e cava e via vosa kina na vakasama ni nanamaki na siga ni sucu, kei na veika e tara tiko na noda bula ena vuravura, ena veivanua eda tiko leqa kina. Ka na koto e kea na uto ni noqu vunau ena siga edaidai, ka vaka me kena iulutaga koto: Kakua ni rere se taqaya, ni sa lewa na Kalou, sa lewa na Karisito na ka kece ga. Se cava e yaco, whatever the circumstances, kakua ni o taqaya se ririko. Eda na lako mai, eda na lako yani, taukei ni bula e nona na lewa. Sa tiko vata kei keda na veiyasa ni bula kece, every situation. Sa tiko kina vata kei keda na noda Turaga, na noda Kalou ko Jisu Karisito. Ya na vuna e voqa kina na domo i Aisea vei keda na mataka nikua: Sa sucu mai e dua na gone me noda. Sa soli mai vei keda e dua na gone tagane, ena vakatau vei koya na lewa. Vakadeitaka o Jisu na vosa oqo: Sa tu e ligaqu na lewa kece ga e lomalagi kei vuravura. Sa mai qaravi oti na veidigidigi ena siga Vukelulu sa oti. Eda sa waraka tiko na kena macala. Levu na ririko, levu na veitalanoa e basika ena noda ilakolako, sa kena ivakarau ena vuravura eda tiko kina. Ka da vakabauta ni sa na matata mai na vunilagi noda toso vakamatanitu. Ka da yalodei na wale vica ga na gauna sa tu ki liu, eda sa na raica kina se cava sa vosa kina na Kalou na noda vanua ena veika eda sa qarava tiko ena siga edaidai. Kau vakadeitaka tiko ga, da yalodei tu ga ena liga ni Kalou, tu ga ena liga i Jisu Karisito, na lewa ni veika kece ga ena noda ilakolako. Au via dusia tiko ni veimatanitu kece sara ena vuravura eda tautauvata ena dua ga, ena dua na ka, na vakasama ni veiliutaki. Se matanitu vakademokrasi, se matanitu vakakomunisi, se matanitu vakacava ga ena vuravura, eda tautauvata ena dua na ka, sa i koya eda tiko ga ena dua na gauna yalani ni veiliutaki. Va na yabaki vakataki keda e Viti, ono na yabaki so na veimatanitu ni veiyasai vuravura, so e walu, so e 10, so e levu cake tale. Na ka dina ga e koto, na dina levu ga e koto, ni sa yalani ga na bula ni tamata. Ia na veimatanitu kece e vuravura, e wili kina o keda e Viti, sa tu ga ena liga ni Kalou, ena liga i Jisu Karisito na kena lewa. Baleta ga ni nona ga na vuravura, koya ga e lewa. Eda na lako mai, eda na lako yani, eda cakava na noda itavi e kacivi keda kina na Kalou ena vuravura oqo. Eda sa liga kece tale tiko ga ni Kalou ena veitavi duidui eda sa dui qarava. Se itavi vakalewe ni vanua, se vei kemuni na noda ko ni na qai cicivaki keda yani vakamatanitu ena yabaki ka tarava, va na yabaki ka tarava. Ni vakadeitaka na Karisito, ko Jisu Karisito, sucu mai Peceliema, sa lewa na veika kece ga. Oqori na imatai ni vakasama au na via wasea tiko vei keda ena noda rogo vunau ena siga edaidai, ni sa nona ga na Kalou, sa nona ga na Karisito na lewa kece ga. Oqori na ibalebale ni tukutuku nei Aisea. Ka vosa tiko o Aisea ni vo tiko e 700 na yabaki BC me qai sucu o Jisu Karisito. Sa kaci tiko o Aisea, sa dusia tiko, matata tiko vei ira na lewe ni vanua, vei ira tamata kece ga, ni sa siro mai na Kalou Ka mai vataqara vei Karisito me sa tu ga e ligana na lewa kece sara me baleta na bula ni tamata kei na veika kece ga ena vuravura. Sa sucu mai e dua na gone me noda. Sa soli mai vei keda e dua na gone tagane. Ena vakatau vei koya na lewa. Sa vakadeitaka na Karisito ni sa dusi koya na ilesilesi bibi oqo, ka lesi koya kina na Kalou, ka vakadeitaka vei keda edaidai, sa tu ga e ligaqu na lewa kece ga, lomalagi kei vuravura. Kena vosa vakaperitania, full authority in heaven and earth is under my control. Na vosa na authority, na kaukauwa se na lewa, e kau mai na vosa vaKirisi na exousia. Lewa kece ga, ka kece sara, ka e raici, ka e tawaraici, lomalagi kei na vuravura, na exousia, na authority, na lewa. Sa kaya o Jisu, sa tu ga e ligaqu na lewa kece ga. Kena ibalebale sa siga ni marau vei keda e Viti kei vuravura edaidai. Oqo sa itutu ni marau, sa itutu ni vakacegu vei keda edaidai. Sa itutuku ni nuinui, sa itutuku ni yaloqaqa, sa itutuku ni veivakadeitaki, sa itutuku ni reki, sa itutuku ni yalobolebole. Na noda vakacegu kei na noda marau, ni da sa vakadeitaka ni sa tu ga ena liga ni Kalou, na liga i Jisu Karisito, na lewa. Nomu vakacegu e koto ga i kea. Kevaka e koto tani na nomu vakabauta, ia sega ni koto kina na vakasama ni vakacegu oqo. Na nomu vakacegu e koto ga ena nomu sa vatusa ka vakabauta ni tu ga e liga i Karisito na lewa kece ga. Sa sucu mai e dua na gone me noda, sa soli mai vei keda e dua na gone tagane, ena vakatau vei koya na lewa. Sa tu ena ligaqu na lewa kece ga, na authority, na exousia. Sa tu ena ligaqu na lewa kece ga, lomalagi kei vuravura. Dua na turaga rogo levu a bula ena ika300 ni yabaki, 300 ni yabaki BC, bera ni sucu na Karisito, Alexander the Great. Levu na kena itukutuku eda wilika, eda qai raica kena irogorogo na turaga oqo, ka kilai ni volekata na veimama ni vuravura era lewa ena gauna ni nodra veiliutaki ena nodra bula. Veimama ni vuravura. Sa qai dua na gauna sa qai kacivi iratou na nona veiliutaki lelevu ni nona matanitu. Na inner circle, era lako mai, era kacivi. Sa qai vakarogotaka vei ira e dua na itukutuku bibi: kevaka au sa na mate, dou qai vakotori au ena kequ kisi ni mate, me raica o vuravura taucoko ni sega ni dua na ka e lewa. Sega ni dua na ka au lewa. Na turaga ka lewa e veimama ni vuravura sa vakadeitaka ka vatusa ni sega ni dua na ka lailai ena vuravura oqo e lewa. Kemuni na ivavakoso ni lotu, ni vakadeitaka ena siga edaidai ni sa tu ga e liga i Karisito na lewa kece ga. Ni tusanaka ka vakadeitaka e tu ga ena liga ni Kalou, na liga i Jisu Karisito na lewa kece ga. Oqori na itutu titobu e vulica rawa ko Alexander the Great, ka solia vua na vakacegu kei na reki vakayalo ni sa bula tiko ga e vuravura. Kevaka au sa mate, dou qai vakotori au ena kequ kisi ni mate, me raica o vuravura taucoko ni sega ni dua na ka e lewa. Vei kemuni na ivavakoso ni lotu ena siga edaidai, vei kemuni ni vakarorogo tiko mai ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura, vei kemuni na noda, o na cicivaka yani na noda vanua ena veigauna sa tu ki liu, e tu ga e keri na noda reki vakayalo kei na noda vakacegu na tamata. Ena gauna eda sa vatusa kina, e tu ga e liga i Karisito na lewa. E tu ga e keri na noda taukena na bula tawamudu. Ena gauna eda sa tusanaka kina ni tu ga e liga i Karisito, e tu ga ena liga ni Kalou Na lewa kece ga. E vosa o Jisu vei Pita, Pita, o cei o yau? E kaya vaqo o Pita vei Jisu, o kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Kaya o Jisu vei Pita, Pita, sega ni lewe kei na dra, sega ni vakasama, not intellectual. Sa vosa vei iko na Kalou. Au sa kaya vei iko Pita, Pita, ena dela ni vatu oqo ena tara kina na ivavakoso ni lotu. Kena vosa vakatheology, se na vosa me vakadeitaki na ka dina tukuna o Jisu vei Pita, Pita, ena mataqali vakabauta vaka oqo, na vakabauta vakavatu, na vakabauta vaka rock foundation, na vakabauta e kena yavu o Jisu. Au na sogota kina vei iko na matamata ni koro i Etesi. Sega ni dua ena dolava rawa. Au na dolava vei iko na matamata ni koro ki na bula tawamudu. Sega tale ga ni dua ena sogota rawa. Kemuni na ivavakoso ni lotu, ni ko sa vatusa ni sa nona na Karisito na lewa kece ga, sa nomu sara ga na nona veivakalougatataki. Nomu sara ga na bula tawamudu, baleta na bula tawamudu e tekivu sara ga oqo. Tekivu sara ga ena bula oqo. Ka lai curuma ga ena bulubulu, qai vakaoti yani ena bula sa bera mai. E nomu sara ga na bula tawamudu ni ko sa vatusa ni sa tu ga e lagi Karisito. Veika kece tu vei iko. Veika kece tu vei iko e tu ga e lagi Karisito na kena lewa. Kemuni na ivavakoso ni lotu, oqori na delana cecere au sureti keda tiko kina meda yacova ena Siga Tabu bibi edaidai, kei na siga ni sucu ni Turaga eda sa nana mai kina e Peceliema, meda sa vatusa ni sa nona ga na Kalou, sa nona ga na Karisito, na noda Turaga, na noda iVakabula, na lewa. Sa sucu mai e dua na gone me noda. Sa soli mai vei keda e dua na gone tagane. Ena vakatau vei koya na lewa. Kaya o Jisu, sa tu e ligaqu na lewa kece ga, lomalagi kei vuravura, na veika e raici, e tawaraici. Sa tu e ligaqu na kena lewa. E karua sara ni ka au vinakata meu dusia ena mataka ni siga edaidai. E sega ni tu ga vei Karisito na lewa. E tu sara ga vua na lewa vinaka kece ga. Na lewa vinaka kece ga e tu vei Karisito. Sega ni dua na nona lewa e lewa ca. Na lewa vinaka kece ga e tu vei Karisito. Na lewa eda na marautaka kina na noda bula ena veisiga, ena vuravura eda bula kina. A lomani keda vakalevu na Karisito. Sa lomani keda vakalevu na Kalou. Sa solia mai kina na lewa vei Jisu Karisito. Na nona lewa e lewa kece ga, e lewa e rauti keda na tamata. Veitalia ga na gauna dredre eda sotava. Veitalia ga na gauna osooso. Veitalia ga na kena bolebole. Veitalia ga na kena mosimosi. Ena vuqa na gauna ena veika ko sotava. Lewa ni Karisito e vuabale, e ulabaleta, titobu, ka solia vei keda na vakacegu kei na sautu ena vanua eda bula kina. Era dau lagasere tiko na marama na nodra laga taro ena so na Siga Tabu, na taro me baleta na Siga Tabu. Na nodra bula na lotu vaKarisito taumada. Ka dusi koto kina o Emperor Constantine, ka liutaki Roma tiko ena 200 vakacaca ki na 300 vakacaca. Na ikarua ni yabaki drau vakacaca kei na ikatolu vakacaca ni yabaki drau. Basika mai kina o Emperor Constantine. Dua na gauna sa tekivu basika mai kina na vakabauta vakaJiu. Na Siga Tabu ena Siga Vakarauwai, sa vakacurumaki ena vanua o Roma. Talanoa balavu ni talanoa oqo, au tovolea meu sa na vakalekalekataka. Sa veicurumaki, sa tekivu me basika mai na matata ni tosotoso ena matanitu levu o Roma. Sa qai talei tu vua na emperor levu oqo, Emperor Constantine, ni raica tiko o koya ni o ira na lotu vaKarisito e duatani sara ga. Era turaga, marama, tabagone mamarau. Era sotava na dredre. Sega ni vata kei ira tale na veimatatamata era tiko mai Roma ena gauna ya. Duatani sara ga na nodra bula, era mamarau. Dina ga ni ra togoraki na nodra bula ena veivakararawataki ena gauna ya, ena kena tara cake kina o Roma. E soli vei ira na cakacaka bibi, na caka ni gaunisala, na tara ni vale. E soli vei ira na cakacaka duka, ia era marautaka. E raica na emperor ni ra marautaka na cakacaka, ka cecere sara na nona ivakarau ni nodra qarava na nodra itavi mai vei ira tale eso. Ni oti e dua na siga kei siga ka tarava, sega ni veisau na ivakarau ni nodra cakacaka. Sa vakadeitaka na Emperor Constantine, matanitu o Roma, me sa lotu kei Roma, me sa vakalawataki, sa lotu kei Roma na lotu vaKarisito. Sa vakadeitaki tale ga me sa siga ni turaga e Roma na siga ni turaga eda sa tiko kina ena siga edaidai. Baleti ira era matanataki Karisito, era matanataka nodra bula ni sa tu ga vei Karisito na lewa vinaka kece ga me baleta nodra bula. Era sotava na ka dredre, na veitogoraki ni bula. Sega ni veisau na ivakarau ni nodra cakacaka kei na nodra sotava na bula kei na kena gadrevi mera vakaitavi kina. Kemuni na ivavakoso ni lotu, Karisito sa solia na reki kei na vakacegu ena veibolebole kece eda curuma. Karisito sa solia na yaloqaqa ena veigauna dredre eda sotava. Karisito sa dau vakadeitaki keda ni bibi na itavi, se dredre na ilakolako, rawarawa na ka kece ga e qaravi, ni tu na noda vakararavi kei na noda vakabauta vei Karisito. Koya sa solia vei keda na veika vinaka kece ga meda marautaka kina na bula ena veisiga kece. Era dau tagi na Isireli ka ra dau vakanananu lesu ni raica na veisau ni veiliutaki. Era sa kau vakabobula ki Papiloni, kau vakabobula ki Asiria. Era lai tu kina e vica sagavulu vata na yabaki, voleka ni 100 na yabaki. Era tu vakavesu kina. Era sotava na veika dredre. Era sa qai dau vakanananu ki na nodra vanua. Era vakanananutaka na veiliutaki nei Tevita na tui. Eda sa mai kana vakaca, eda gunu vakaca, eda tu vakabobula. Sobo na gauna nei Tevita na tui. Na gauna vinaka, sautu na bula vakailavo o Isireli. Sautu na vanua o Isireli. Era marau na marama, era marau na itabagone, marau na vuvale. Sega ni bau druka na ivalu o Isireli. Sega ni bau kau vakabobula ena dua na vanua o Isireli. Era qai dau tagi lagalaga na Isireli, sobo. Ke dau lesu na gauna, me lesu tale ki na gauna ni veiliutaki nei Tevita na tui. Ia sega ni dau lesu na gauna. Na gauna sa lawa tiko ga, me vaka sa kacivi keda kina na Kalou. Na ka bibi ga au via dusia tiko edaidai, sa rogoca na Kalou na nodra vutugu na nona tamata na Isireli. Qai solia vei ira na nona vakacegu kei na nona marau. Na vakacegu kei na marau ena sega tale e dua me na kauta tani rawa vakadua vei ira. Oqori, kemuni na ivavakoso ni lotu, na vakacegu kei na marau sa solia vei keda ena siga ni Turaga edaidai na Karisito, ka sucu mai Peceliema, mai na kawa i Tevita. Na Karisito sa soli mai vei iko me nomu. Ni sa sucu mai e dua na gone me noda. Sa soli mai vei keda e dua na gone tagane. Ena vakatau vei koya na lewa. Kemuni na ivavakoso ni lotu, sa soli mai na gone oqo me noda. Sa soli sara ga mai lomalagi me nomu. Me nona na nomu matavuvale. Me nona na nomu cakacaka. Me nona na nomu mataqali, na nomu tokatoka. Me nona na nomu koro. Me nona na nomu yavusa. Me nona na matanitu oqo. Baleta ni sa nei vuravura. Eda sureti edaidai meda ciqoma na isolisoli cecere oqo ni Kalou. Meda ciqoma ena yalodina ka vakaibalebale kina vei keda na siga ni sucu ni Turaga. Eda sa marautaka, eda sa marautaka, eda sa vakanamata tiko ena siga edaidai. Vaka na nona ciqoma o Simioni na isolisoli ya mai Jerusalemi. Sa dodonu me mate o Simioni. Sa qai kerea vua na Kalou, kemuni na Kalou, ni vakabalavutaka tale mada noqu bula. Sa rogoca o Simioni sa voleka mai na Mesaia. Meu solia tale vei au e vica na yabaki meu bula kina, meu rawa ni raica e mataqu na Mesaia, na iVakabula kei vuravura. Qai rogoca na tagi nei Simioni na Kalou, ka vakabalavutaka tale na nona bula e vuravura. Mai Jerusalemi, ni mai cabori kina na gone oqo. Sa tekiduru o Simioni ena valenisoro mai Jerusalemi, ka roqota, ka reguca, ka tacaka i lomalagi na vakavinavinaka vua na Kalou. Kemuni na Kalou, mo ni qai laiva na nomuni tamata me lako ena vakacegu. Sa vo vei au na bula, niu sa raica na vu ni bula mai vei kemuni. Ena dua na kena vakadewa rawarawa, kemuni na Kalou, kevaka o qai kauta tani noqu bula, noqu bula oqo, kauta tani vei au ena gauna oqo, sa vo levu vei au na bula. I'm satisfied with life. Baleta niu sa raica, au sa roqota, au sa reguca na vu ni bula sa mai vei kemuni. Au sureti keda edaidai vei kemuni na noda, ni vakarorogo tiko mai e Viti, ena ilawalawa vou, vakamatanitu eda sa vakanamata kina. Ciqomi Jisu, ciqoma me nomu dina sara, me nomu kina na kena kalougata kei na kena sautu. Au sa gadreva meu sa tinia na noqu itavi na matanisiga edaidai. Sega ni nona wale ga na lewa. Sega ni nona wale ga na lewa vinaka e ganiti keda na tamata kece ga. E soli tale ga vei koya e lima na yaca lelevu. Na yaca ka vakabauta na Kalou ni na maroroi kina na nomu bula. Ena serauni kina na nomu bula. Ni sa kauwaitaka vakalevu na Kalou na nomu bula ena vuravura eda bula kina edaidai. Sa vinakata na Kalou me roqota ka maroroya ka bulicaka na nomu bula. Me vaka sa lako mai kina na Karisito. Vakatokai na yacana o veivakurabuitaki. Ena cakava na cakacaka veivakurabuitaki ena nomu bula. Talei ni da raica na cakacaka veivakurabuitaki ni Kalou ena noda bula ena veisiga, eda marautaka. Sa inaki cecere ni Kalou me da rawata na nona veivakalougatataki e vuravura. Ena vakatokai na yacana mo ivakavuvuli. Sa i koya na nomu qasenivuli, na nomu road map. Vuli vei au niu sa yalomalua ka yalomalumalumu. Vei au ga o na kunea kina na vakacegu ni yalomu. Sega tale ni dua na vanua, sega na university ena vuravura ena solia, e soli ga mai vei Jisu Karisito. E vakatokai na yacana Kalou kaukauwa, Kalou ka bulia na lomalagi kei na vuravura. Cava tale me da qai rerevaka? Kevaka sa noda itokani na Kalou, Jisu Karisito, o cei tale me da rerevaka ena vuravura oqo? Ni sa serauni koya tu na ligana loloma kei na nona kaukauwa ena veigauna kece ga. Ena vakatokai na yacana ko Tama ni gauna tawamudu. Sa nona na bula tawamudu, me vaka au sa kaya oti. E tu vua na bula tawamudu. Ni da sa vakabauti koya, sa noda na bula tawamudu. Bula sara ga nikua oqo. Bula sara ga this life. And will continue after this life. Sa tomana yani na bula tawamudu. Sa tu kina mai lomalagi. Eda sa liu oti vei keda. Ena vakatokai na yacana o Tui ni Sautu, the Prince of Peace. Na solia vei keda na vakacegu, baleta ni sa vuravura osooso. Vuravura e drigiti keda e vuqa na ka, vakapolitiki, vakailavo, na bula veimaliwai, na veisiga. Au sa solia vei kemudou na noqu vakacegu. Vakacegu e sega ni solia rawa ko vuravura ki vei kemudou. Au sa tinia tiko na noqu itavi edaidai. Sa soli vei Karisito na lewa. Ia sa soli vei koya na lewa vinaka kece ga. Sega ni dua nona lewa me lewa ca. Lewa vinaka kece ga me baleti iko. Na yacana me vakalougatataki kina na noda bula kei na noda ilakolako ena veigauna ena vuravura. Sa sucu mai e dua na gone me noda. Sa soli mai vei keda e dua na gone tagane. Ena vakatau vei koya na lewa, ena vakatokai me yacana o Veivakurabuitaki, o Vakavuvuli, Kalou Kaukauwa, na Tama ni gauna tawamudu kei na Tui ni Sautu. Sa tu e ligaqu na lewa kece ga, lomalagi kei vuravura. Au nuitaka ni da na marautaka tiko na rogoca na vosa ni Kalou. Ni da sa rorovi Peceliema yani, sa rairai savasava mai na vunilagi na yabaki vou, eda sa vakanamata kina. Kalougata na bula, na vuvale, na vuli, na cakacaka kei na veiqaravi vei keda kece sara. Ni sa liutaki keda. Na gone ka sucu mai Peceliema sa baleti iko, sa baleti au, sa baleti keda kece ga. Ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Meda sa cuva sobu ena masu. Ni maroroya na nomuni vosa. Keimami sa rogoca ena siga ni Turaga edaidai. Ni vosa vakalougatataka na Kalou. E rawa ni vakalougatataki kina na neimami bula, ni veitokani, ni veiwekani, ni muri kemuni. Keimami sa tusanaka edaidai ni sa tu ga ena ligamuni na lewa kece ga. Ni maroroya na nomuni vosa ki na lomai keimami. Ena siga edaidai, vei ira era vakarorogo tiko mai, e sa neimami vata na nomuni veivakalougatataki na Kalou. Ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni.